Mbiamano sana mulikito Bethel Machini asoro botioro. Ababwatani bekia magia depi inse yomokonyi bumuliki bwemerobelio Fredrick Motio ni gobe sokire na kobolia Dr. Fred Matiang'i gotasoana na nobochori oboke wenyansiongo ekerenyo na boigo nyamaiya asogosira gati ya barwanereri bagokwana imeyaki jauri ewodi ya nyansionge bunge ya borabu ekerogio komwa etigeti ya DP omorwaneri bwekiro kyobo MCA bwa nyansiongo John Oeri nigo bairera okwegena asoko enyorera obubui chingaki bagendera kumwakira ekoko omorwanereri obo mulikito Steven Nyarikiembunde na mange. Ekere umutinyo yomotigarete bosio bwobochori oboke ase chiwodi cha ekerenyo nyansiongo na nyamaiya nigo inse yomoteneri na baigo moroberio wekiama ya DP asamarieto moske Fredrick Motio abugoro basioreti bene na kumwae tikiti oyokoria ekergo kya nyansiongo asamarieta choni oba Oeri asamarieta ne Fredrick Motio Njaba igonde county chairman ya Democratic Part of Kenya Nyamira County na inde as a national igonde deputy national organizing secretary operations in the National Executive Council. Leroiga yotuachira as a okwa fail our candidate as Nyansiongo ward. Tuekalansa mune plan executive committee tukaendorse na ndo ganchira na twins candidate yito akoba John Obai Oeri Samarieta nkoro ku John Obai Oeri ninde no mogoko gwetere chairman yane motion na nyare koba kinkonyora opportunity yokonyara koba aspirant ya Nyansiongo ward asi Nyansiongo ward ninde no mogoko buna na irwe keroge keiga inche kokeboli ororo inche ntenene inche ngichase mole mbasabe monkonye mombwatisyo koboko tunyare gotole Nyansiongo ward bagokwana kerekyo nigo baerero byabwa bekirwe anemono komosira choni oba Oheri asobochori oboke bwe ward ya Nyansiongo na kwerangati yabarai bari babwata maroro egento ekiamekiga kibwate kimanyeriyetaya kiamwanjire gocha kubori obochori oboke borakoreka no mutinyo 11 na basabire mwise kombwata magoro na maboko mombwatesi Nyansiongo ward ego chakobe ward engia sana oborabu obonge tokoreta gwetereta iga togochaka gotonga Nyansiongo ward na watu waroje no mwana umuya na bakwe era mwegenwa naende abajikolete bintu kurwa account ale tanya Nyansiongo agu kandi twaletire mwana makimo kurukweli mwana uri skuru mwana uri bright urakwana sabantu uri visionary rita na twasokire abanyansiongo Genzi viva bono nchende iga gotebi chi youth chirichire ga ari Nyansiongo ward tutwale chukura ndogochigochoro omuraito John Oeri Obai one romuraito bwate Nyansiongo ga iga ne na tuna tuacha na inde tomosukibotia sabantu baminto ase electorate bamubwatsie ekereki ekyo nigo Fredrick Motio agenderere kobeke segeto gochia asomo waziri omukoro Dr. Fred Matiang'i gotaswana na bochori oboke ubukagire gokorekana omutinyo November na kwa abamenyi gochora omu-MC ori baganetie onare koboria omosike ominto nando tosigete mono omwesimiwa Fred Okengo Matiang'i yuru mwana onkaga na kumusaba keep off abe nani partisan aba muraba batinene Nyansiongo tuganyirete sana egere berigeri chikura oyo abantu bagojora bananchi nera barachora omurayo ekiama ya DP ni okomo kiamobekire moskecho ni Oheri gotia gotena ekero kya Nyansiongo asagati ya barai basabirenga nere ya Dr. Fred Matiang'i gotia wesonani ase siasa chobochori oboke bore bosio Steven Nyarikiembunde Ensoko TV Nyansiongo e county ya Nyamira.